إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يعذبكم بالله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ورحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك نور الهدى محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
أثر معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وعن ذكرك وذكره الغافلون صل أفضل الصلاة على سعد مخلوقاتك شمس ضحى محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وعن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على سعد مخلوقاتك بدر الدجى محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وعن ذكرك وذكره الغافلون الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم رضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر بعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان
الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا نعيمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظمك وكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين
وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم تقبل وصل وبلغ ما قرأنا من القرآن العظيم وما أهللنا من قول لا إله إلا الله وسبحنا سبحان الله وبحمده وقلنا يا الله يا الله يا الله. وما صلينا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نهديها ونقدمها لحبيبنا وشفيعنا وقرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح جميع أزواج الطاهرة أمهات المؤمنين ثم إلى أرواح أئمة المجتهدين والعلماء العاملين ثم إلى أرواح سائر الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. خصوصا لرحمة معنا هنا بسببها وأنت أعلم باسمها وكانت القراءة والتحليل لأجلها أوصل اللهم وكذلك منا إليها واجعل نورا يسعى بين يديها. اللهم اجعل فكك لها من النار وحجابا لها من النار وسترا لها من النار ونجاة لها من النار وبراءة لها من العذاب. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها ووالدينا ووالديكم ووالدنا ووالدكم ووالد المسلمين أجمعين. إن الله لا يشهد الرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بنا عليما بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا انك انت الغفور الرحيم. اللهم لا تحرمنا اجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. اللهم ان كان مسلمين فزد باحسانها وان كان مسيئين فتجاوز عن سيئاتها. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعوانا ودعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. رسول الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus yang kami hormati imam masjid dan semua pegawai syara yang sempat hadir pada kesempatan malam hari ini, tokoh masyarakat, mungkin mohon maaf Bapak RW, RT setempat hadir pada kesempatan malam hari ini, dan juga yang kami hormati tokoh wanita yang luar biasa malam ini. Saya lihat lebih banyak perempuan muslimah daripada kaum laki-laki. Yang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di malam yang penuh berkah ini, mudah-mudahan beliau-beliau ini diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kesehatan dan keistiqomahan di dalam menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Amin amin ya rabbal alamin. Begitu juga Bapak Ibu, doa-doa yang mulia ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kabulkan untuk kita semuanya, anak, istri, suami dan cucu-cucu kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa taala, saya pertama kali mau mengajak kepada para jemaah agar memperbanyak puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di malam yang penuh berkah ini. Malam yang mana Allah Subhanahu wa taala hadirkan kita di tempat yang mengingatkan kita kepada Allah. Betul tidak? Nah, mulai tadi kita zikir tidak Bapak Ibu? Zikir. Tempat yang mengingatkan kita kepada alam akhirat. Betul tidak? Tempat yang mengingatkan kita kepada kematian.
bahkan tempat malam ini yang meyakinkan kepada pikiran kita bahwa dunia ini hanyalah sementara dan kehidupan akhiratlah kehidupan yang selama-lamanya. Mudah-mudahan Bapak Ibu Allah Subhanahu wa taala, hadirnya kita di malam hari ini, selain kita bermunajat kepada Allah, mudah-mudahan dengan berkat pembacaan sebagian dari ayat suci Al-Quran, tahlil, tahbir, takbir, tahmid, dan sedekah yang diberikan oleh tuan rumah, mudah-mudahan semua ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan pahalanya semuanya sampai kepada almarhumah dan orang-orang tua kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Juga kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kebajikan almarhumah yang pernah beliau lakukan. Saya dengar beliau ini umurnya 63 tahun, betul tidak? 63 tahun tentunya. Sholat 5 waktu yang beliau lakukan hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, tahun demi tahun, sampai akhir hayat beliau sangatlah banyak di catatannya malaikat. Begitu juga puasa Ramadannya. Bahkan saya yakin juga ada puasa sunnahnya. Zakat yang beliau juga keluarkan. Bahkan saya yakin juga ada sedekah sunnah. Kebajikan baik langsung kepada Allah maupun kepada tetangga yang diniatkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan malam ini dan seterusnya almarhumah mendapatkan pahala itu semuanya. Amin ya rabbal alamin. Dan juga kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, namanya manusia pasti mempunyai kesalahan. Mudah-mudahan dosa-dosa beliau, berkat juga hadirnya kita malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni semua dosanya dan sekarang diganti dengan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita ini Bapak Ibu setiap saat disuruh oleh Rasulullah untuk mengingat suatu kematian. Kata Rasulullah, aksiru min dzikri hadimil ladzat. Perbanyaklah kalian mengingat sesuatu penghancur kenikmatan. Apa penghancur kenikmatan itu, Bapak Ibu? Yaitu kematian. Coba kalau mati kita bisa makan enaknya apa? Soto, apa ini? Nasi Madura, zombangnya. Saya orang Madura. Tapi pernah masuk di sini mau cari nasi Madura, tidak ada di sini. Cuma nama. Jemaah maka Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Nabi, perbanyaklah kalian menyebut suatu penghancur kenikmatan. Apa itu? Yakni al-maut, yaitu suatu kematian. Nah, maksudnya apa? Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad dalam kitabnya kalau tidak salah di Sartul Ma'awana, bukan cuma ingat mati, bukan begitu. Yang maksud ingat kematian kata Nabi itu yaitu setelah kematian saya ada di barzakh, saya sendirian. Di situ ada 2 malaikat akan bertanya sama saya, man rabbuka wa man nabiyuka wa man imamuka wa ikhwatuka wa qiblatuka, dan seterusnya. Saat sehari demi hari sampai terbit sampai hari kiamat. Pertanyaan malaikat begitu sama kita. Dan saya nanti bisa jawab atau tidak. Setelah kematian juga, setelah alam kubur ada namanya mahsyar. Di situ dikumpulkan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Yang kata Rasulullah, keringatnya pada waktu itu orang berbeda-beda. Ada sampai pada lututnya, pada pahanya, pada pinggangnya, pada lehernya, bahkan ada yang tenggelam pada itu. Lah itu kata Imam Abdullah, suruh ingat itu. Dan saya bagaimana nasibnya nanti di mahsyar? Nanti ada surat, wa ma minkum illa wariduha, kata Allah dalam Al-Qur'annya, tidak ada di antara kalian semuanya itu pasti melewati sirat tersebut. Yang kata hadis Rasulullah, lebih tajam dari pedang dan lebih halus daripada rambut. Ada orang yang merangkak satu rangkak langsung kejebur ke dalam neraka. Ada orang yang berjalan, ada orang yang seperti kilat bahkan. Lah kata Imam Allah, ada itu fikir. Setelah itu, lah kita ini bagaimana? Nah ini sehingganya dengan menyebut banyak kematian maka akan berefek pada perlakuan kita dalam keseharian. Dan alhamdulillah Bapak Ibu, kematian ini dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul tidak? Ada yang sudah tahu matinya kapan? Belum ada kita ini. Ini rahasia dari Allah Subhanahu wa taala dan nikmat besar dari Allah Subhanahu wa taala.
Coba bayangkan Bapak Ibu, kalau Allah Subhanahu wa taala ketika kita lahir dan diberitahu entah malaikat, entah mimpi, entah apa Somban, dan pemberitahuan itu sikoh, terpercaya Somban, kamu fulan akan mati, kamu fulana mati umur sekian. Kira-kira bagaimana nasib kita, Bapak? Ya? Oh enak Pak Ustaz, kalau enak bagaimana kalau kita dikasih kematian? Iya yang umpamanya Bapak Ibu, maaf ini bercanda ya, kalau masih muda, kamu umurnya 60. Tapi bagi orang yang sudah umurnya 59, kasih tahu bahwa sudah tahu 1 tahun lagi, bagaimana dia kehidupannya keseharian? Kan begitu. Atau malah sebagai banyak orang, dia berlaku tidak bagus setiap hari. Kenapa? Masih lama saya mati. Tinggal 10 tahun, tinggal 50 tahun. Lah bagaimana keadaan kehidupan kita keseharian ini? Tentunya kemungkaran terjadi di mana-mana, pencurian di mana-mana, korupsi di mana-mana. Kenapa? Karena dia tahu belum besok. Nanti saya kalau sudah dekat saya akan bertobat. Lah kita ini Bapak Ibu tidak ada yang tahu umurnya. Pencurian di mana-mana, perampokan di mana-mana, pembunuhan juga hampir setiap malam kita dengar beritanya. Padahal kematian kita tidak diberitahukan. Nah bagaimana kalau diberitahukan itu? Tapi nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, kematian dirahasiakan, bahkan sebab dan di mana kita akan mati ini adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya kata ulama agar kita setiap saat siap untuk selalu menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara hikmahnya Bapak Ibu, bahwa kematian itu tidak diberitahukan kepada kita agar kita ini setiap saat selalu menabung kebajikan. Contoh seumpama mendengar orang meninggal dunia, kita tidak tahu bahwa umurnya masih lama, karena kita selalu siap sedia. Siapa tahu besok saya ikut sholat jenazah saja tetangga itu. Apa kata Rasulullah? Sudah dapat 1 qirat. Siapa tahu saya sudah besok juga. Akhirnya setelah sholatkan dia ikut ke penguburan. Kata Rasulullah sudah dapat 2 qirat. Apa 1 qirat? Apa 2 qirat? Sahabat tanya,